Hello loite ho, tuni hin Rio de Janeiro, Brazil gam a Carnival Festival tukum 2023 a aman dan u chomcha ana seikhom u hite. Hiche laiya video kimu hi tukum Brazil gam a Carnival Festival aman nau chu ahin. Hiche Rio de Janeiro Carnival kiti hi leiset chunga mi tampi in amu a kona ache nom, athanom, ajao nom tampi jong aume. Hiche festival hin costume, akivon dan u, alam dan u chule music ti ho hin mi jouse athanopsah ahi. Vangset umtah chun hiche Carnival Festival a hin pansa in group khat in Bible le Pathen douma ding ana bol uve. Kum ni kijam thala pandemic COVID-19 aum jouva Carnival hi tukum a kithah bol kit ahin. Rio de Janeiro muna um Samba School, Gaviões da Fiel kiti a kihe. Hiche school a chapang ho akijot dan u le akivon dan ho hi ivet na hile Pathen le Bible anoise dan u mu thei ahi. Gaviões da Fiel kiti school hin aphat seh tobang le Pathen thu ho le Pathen noisena in ana bol jing uve. Amaho hin Red Paradise kiti a pansa a presentation abol nauva chun, chonset kiti hi mihem a dinga amacham a umsa ahin, nahsah lou man le seingai lou man a um ahipoi atiuve. Hiche chonchan hin mi tampi alungdonsah in adehset a Christian ho. Hiche lai Carnival a hin amaho in Adam le Evi jong hi ajat jat in avon uvin ivet na hile kichat mel jong apu in ahi. Pathen tobanga kisempa chu khao khat in akhai uvin hiti chun aumsah uve. Gaviões da Fiel kiti hoa konin tuchung Carnival kimang hi hou lampanga jalenna chule mi dei mi deilou khol lou, lungkhat thakhat tahsan kibang le koi chu koi ham ti khol lou, hiche hoa kona hi min amen ati theina dinga kibol ahi atiuve. Hitia thu kisei hi adihpoi, ajeh chu jalen tah a hou thu lampanga mi dei mi deilou kihelouva hitia kibol jeng hi mi hou Pathen khat kinoisena ahi. Thu kijah dungjuiyin Pathen tobanga kisem hitia khaisang pau chu sottahpi hitia ahung kikhaisang phat na chun atahsa ahung nopmon, hichea kona chun firefighter hon akikhaina a konin ana lhauve. Amel kihelou Pathen tobanga kisempa hi truck ache khatna achunga kikhai ahin, ama toh hin Adam toh Evi ahin vetchep uva ahile mipi hin ana vetnom thei lheh u dan ahi. Hilai muna kikhaipa hi akinna thei chanin akikhaina a konin ana lha uvin, jan ding atiuvin ahile atahsa chung ana nopmo sese uvin ahi. Phat chomkhat jouvin amapa hi Santana Hospital a emergency in jan dingin ana polut tauve. Amapa tahsa chunga natna hi tuchanin het ahi naipoi. Amapa thilto hi apatna ahipon, Brazil gamsunga hiti ho tobang festival aum phat le Pathen lima kisem ho hin hitia hi ana to ji mong ahi. Phat masa laiya pasal khat Pathen lima akisemin, cross a akhetbeh jou uva Satan hon a-engbol uvin ahile, hitia Pathen lima kisempa chu phat chomkhat jouvin car accident ana toh e. Hiche laiya hi eihon ipi isei thei diu ham, comment a ana sei u hitin. Chule hiche video hi velvet kit u lehen, Pathen a-engbol dan u akimun, chule mipi ho avela tou uva Satan in Pathen a-engbol avet u hi golnop tobanga aman u chu mu thei ahi. Kisuhhal kipana nopna iti tenga hile kichep golseh ho hi ahi jin, ahivangin amaho man dan hi igeltoh chan ahile Christian eiho hi kinoisenau alut lheh jenge. Satan lima kisem khat in Pathen lima kisem khat hitia genthei tah a abol mipin avetna a athanop u hi igel ahile lungdon le tijat jong aum thouve. Amaho in asuhkhel u ipi ham akihet pouvin, ahivangin mi hou Pathen khat hitia ki-engbol kiti hi Pathen noisena ahi. Eiho Pathen khat hihen lang, mi hou Pathen khat hijongle jana kiti hi ikikah uva hi umsah jing ding ahin, ajeh chu mihem hin atutu a at ahi. Mihem lunggel akibang poi kiti jongle hitia kium behseh jong hi mihem lunggel ahitapoi tia jong lah thei ahi. Hitia festival amannau, carnival amanna houva hin akhosung avengsung uva Satan vahle le ahin, amaho loi hin Satan ahou uve tia ilah diu hei ilah lou diu ham chu comment section a ana sei kit u hite. Hitia thil kibol ho hi Satan thilbol ahi iti diu hei, Satan solchah hon abol ahi iti diu ham? Mi kimkhat chun hiche ho poupou a lunghan angaipoi, hiche hi art ahibouve, entertainment ahibouve ati maithei u ahin. Kipa golnop nia hitia bol ding ahipon. Hiti ho hi abol masang uva kigonna tampi tah le phat chot tahpi ana suhlut diu ahin, hitia kibol lomlom vang hi gel thei vang aumpoi. Hiche hi lunggel khat a hung kibol ahin, hiche a kona chu mi tampi team khat a hung ding uva, chule Satan in alungthim u ahin manchah a, hiche a kona hi leiset chunga hiti ti hin gabol uvin tia ahin sol u hile akilom e. Hitia kijot nauva athil jah ho hi akisemna a phat ijat ham khat alut ding dan chu khulang peh ahin. Amaho hin hinkho nomtah a aman uva Christian te amu nem u le amuset u hi, alangkhat langa amaho joh hi min amuset ding u ahi. Amaho loi hin athilbol u hi golnop a ana lah mai thei u ahin, ahivangin hiti lomlom a kium vang hi golnop in jong lah thei ahipoi. Hiche ho tobang khat United States a Commonwealth Games a chun akimun, hiti ho milim semthu ho kiti ho tilou hi ho dang inei lou u ahitadem? Masang jep a chun Brazil gamsunga statue kikoi chu kolphe in ahin sepkhan ahile, hiti ho tobang hi Pathen in milim semthu ho ho chunga lunghang hei ahilouleh mihemte hi hetsahna ahin nei ahidem? Hiche ho hi igel ahile lungdon vang aum thou e. Hiti ho tobang hi akisei teng ahile ilungthim uva ipi um ji em? Thusoh akijah dungjuiyin hiche Carnival Festival akichai jou a chun, Brazil gam a aho ho chenna state na chun mun achimin twi alen e akiti. Go aha juh dan chu 23.6 inch ahin, Brazil gamsunga hitia thilto hi agimnei loi le asang loi khat chu ahitai. Rescue operation chu achelha jingin mi 1730 hiche lai muna kona chun akichondoh tauve. Sao Paulo State Government ho thulut dungjuiyin mi 1810 in le lou neilouvin aum tauvin ahi. Hiche lai muna goju chu phat chomkhat ajuh vangin agimnei thouvin, mi tampi chenna in ana sumangin ana suse gam tai. Hitia Brazil gamsunga athilto ho hi Pathen lungdeilou abol jeh uva ato u ahidem ti jong hi ana gelkhom kit u hite. Eihin sempau chule eihuhhingpau Pathen ija bang uva hin midang pathen jong ja jing u hite. Tunia Brazil gamsunga Carnival Festival aum chungchanga isei u hi isopipau Thangkhanlen Lhungdim in suggest ahin bol ahin, viewers ho le subscriber hon hiche kasei sunga hi seikhel seival aum ahile ana kingaidam to cheh u hitin, hiche thu kisei ho ijah uva kona ilungthima ipi um am, ipi igeldoh am ti jong chu ana seikhom kit u hite. Tunia isei u chu hichan hin akichai tai. Hiti ho tobang hi ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol u hitin, aban video teng ana kimuto kit tau hite.